कन्नब असेंबली ना पास तौखिबा बिल अहुम एक ओंदुना चना हनगदबने हाइबा दाबी तौदुना JCILPS ना ngasi मखाताना खोंजंग संगसिनबा हौख्रे अमदी नागालैंड की चीफ मिनिस्टर ना कांगलु मसेल नुक्सिने हंदनबा फोंगदोलमा वाफम अदुगी मतंगदा सरकार ना तुमिना लेथोको चुमलोय हाइना अमुकोगी एडवाइजर KT रहमान हाइख्रे पाउ संदोनों पिजरी येलोमी सिंह कन्नब मणिपुर असेंबली ना पास तौखिबा बिल अहुम एक ओंदुना चना हनगदबने हाइबा दाबी तौदुना ngasi जॉइंट कमिटी ऑन इनर लाइन परमिट सिस्टम ना खोंजंग संगसिनबा हौख्रे ngasi अहानबा निमित्ता कैसामपाट जंक्शन दगी पोस्टर कैंपेन चथाबा हौख्रे खोंजंग असिदा पब्लिक मीटिंग पांगथोकपदा नतना मपालमदगी संगसिलक्लिबा माइग्रेंट लेबर सिंगना लेबर डिपार्टमेंट इशू तौबा लेबर कार्ड पाइरमदबा तारबदी मखोय बुफादुना मनाक नकपा पुलिस स्टेशन सिंगदा सिनबगी थबक फावबा पाइखतकदौरी ngasi haukiba poster campaign aduda mitopta lamyon gumsi mitopta sahan gumsi haibana singwa wahi kaya iri JCILPS ki convener khongram ratana pangmi singda phongdokibada Manipur sarkar na haujik phawba pass taukiba bill ahum asigi matangda thabak amata paikhattabana JCILP na khongjang asi ngasi dagi amuk hana changsinaba phirep laurakpani lakriba tang 18 dagi haugadawriba 16 subai assembly session manungda tongan ba khongjang kaya changsingani haiki लेबर सिंह अदु बुजो खोय चेक तबो होने तुम लेबर सिंह अदु कार्ड पाइदो लेबर सिंह दे खोय थबक सुबो यारोय अदु मदु मो सिंह दो खोय फारा कांदा खोय पुलिस ता सिनार कांदा मदु मखा ताबा थबक तोंगने दुना माइगल लेबर सिंह मणिपुर दा थबक सुबि गे हाबा तागदी मणिपुर लेबर डिपार्टमेंट दे कार्ड म पाइबो मथौ ताय से मसिम हाइजनी अन खोय मखा ताबा खोंजंग सिंह यामना डेमोक्रेटिक ओइना खोय तबना खोय संखिल लगनी अदुगा हजिकसु खोय मखा ताना खोय बिलसी के मायोक्ता लेबर सिंह अदु खोय वारी सारा कांदा यामना फजबा सोल्यूशन म पुरकनबा खोय चंगली बा खोय सोल्यूशन दो खोय यामना पॉजिटिव ओइरे दुना अथु मतमदा कोई बिलसी के मायोक्ता लेबर सिंह खोय यानाबम के मखादा अपुनबा बिलसी की फोरदा बिलसी SNBU बिलसी खोय मियामनि येलोमी की दुतने हाबि अदु म खोलाव ख अथु मतमदा खोय ताबा फंगने हाबि अदु म थाजबदुमा मनु मियाम दा थमजरी हंदक नागालैंड की चीफ मिनिस्टर ना उखरुल दा पांगथोकपा लुइंगाइनी की थौरमदा लमदम मसिदा खुंदामिनरिबा कांगलुक मसेल की मरकता नुंसिना हंदनबा वाफम फोंगदोकलंबा दुगी मतंगदा मणिपुर सरकार ना तुमिना लेथोकपा चुमलोय हाइना अमुको के एडवाइजर KT रहमान ना Istv न्यूज दा फोंगदोरकली महाकना मखाता ना हाइखिबदा युमलोनब स्टेट अमगी लुचिंगबसिंगना लमदम मसिगी पुवारी खंगना नुंसी चानबगी पाउजेल मियामदा पिरमलबदी मखोयबु लमदम मसिगी मियामना लै परेंग हुक्तुना तारामना ओकलमगदबनी महाकना मखाता ना फोंगदोरकपदा नागालैंड की चीफ मिनिस्टर TR जेलियांग हाइकिबो वाफम अदु अमुकोना कंडेम तवी युमलोनब स्टेट सिंगी लुचिंग बसिंगना लमदम मसिदा लाकलगा चाही लिसिंग अनि की इतिहास लैजरबा लमदम असिबु थुगाइनबो होनबा चुमलोय हाइकी मणिपुर गवर्नमेंट ILP का मरी लेना बिल अहुम पास तौखिबसी इंटी ड्राइवेन बिननी हाइना चालेंगना हाइबिखबसी मणिपुरी अमोइना मदो अखोय यामना लाइबक थिबनी हाइ लौजे लोइनना महाकना अदुगुंबा खुरुंदा तांखुन नगा सिंगी ओइबा मरु मरा खुनबगी लु नाइनिगी कुमई अमा यावबा लाआगा माकी इहोमा सागननबा महाकना वांगांग खिबा सिमक मणिपुर गिदी नियामदा यामना नुगाइतना थोई मणिपुर दा लेमिनरिबा कांगलुप जाति सिंग चाना चिनना लैननबा अमसुंग मणिपुर की अपुन सक्तमदा चाउखननबगिदमक्ता मफम खरा थम्बिरमगदी यामना लाइबक फबा अमसुंग महाकपो थागलमगदबनी नतना मणिपुर दा कांगलुप जाति की ओइबा तोखाई तानिंगबो इहो सागना ngangam bo मफम मदो मरमदी मदो अमुकोना यानिंगदे असिको वांगांग सिंगसे नागालैंड की चीफ मिनिस्टर बो ओइरो थांगनबा स्टेट तगी लाकपो चीफ मिनिस्टर बो ओइरो मणिपुर की अपुनब सक्तमदा काइगदबा अमसुंग मणिपुर दा लैमिनरिबा जाति सिंगी मरुप मनुंगदा अमगा नुसिनदबा ओइगदबो हई वतासिंग ngangbidnaba amukogi maigayidagi akanbo wafam thamjare amukona matam punamakta manipur gi apun basakam ngangnabo honabaga loinana manipur bu kainaba silliba sing ase masige mayokta lepi haibasi amukogi advisor moina aina thamjare United Revolutionary Front amadi National Revolutionary Front Manipur na selgi demand pinanaba amuk hana
Film Forum ki saruk ama oiriba Cine Directors Guild amadi All Manipur Film Maker and Producer Association da khangalakpadagi film ki thabak thoram se ngasi dagi leplagani haina Film Forum ki Chairman Surjakantana ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paumisnga unabada haikre Film ki lamda thabak tawriba miyoi kaya yauna pangthokiba paumisnga unaba aduda Surjakantana makhata na haikibada hauzik fawbagi oina sel ki demand tawrakwa asida chap chaba senpham kaya no haiba khangalakpa leitri Film tawduna leiriba miyoi singi yaifanabagi damak semliba association amadi forum da sel ki demand tawbibagi mahutta film bu hena masak phajahanaba pautak piraklabadi taramna loksingani haiki aigumba apan basi adum laigani thingani haiba taragadi koi ngasi degi manna cinema hall da cinema kapa ari shooting di tawdri hoji adu tawda basi makhata na adum tawdraba adigi isai nomai tawdaba adigi akhoi television da thariba Istv local channel sing da thariba film ko mari leina ba amasung music video album loinana stockist kharana Manipur la chalaiba Manipuri film distributor wariba stockist sing na Manipuri film je release tawda ba musik joli ba ariba film su amona miyam de phanganda ba aiba warip si apai lawani Johnston maningda kaithel sabaya roi sarkar na han na sagani haikiba mafam singda kaithel sagadabani haina ngarang kaithel phambi nupi singna khongjang sangsin khraba matungda sarkar wi kari phirep lokhalakpage haibadu khangnanaba ngarang numidang cabinet mifam loiba fawba post office manakta kaithel phambi nupi singna wakan mifam chathaki wakan mifam adu da saruk yakibi kaithel phambi amana sarkar gi thawongbu nungaitaba fongdoraki Suk luraba lebaki mapi mapa oiba moina ngaleram ngang wana mada ngang ba orana mada thokpa thabak na mada tawba sigumba aral oi myam aduga tawriba poche masigi kandem ni koi aduga ima ngarang mak card pambi puna bazar gi card paibi ima singa new market ki kai paibi ima singa punandana koi nupi sing sigi ijat khongoi nari bache mase sarkar na kari gi damak ta tawrino athuba matamda khudakta moina aikoigi ima singsiga phamina dar wari sasira natraga kari dosigen hangmatam response na piraktaram nina ngasi siamu aikoina rally chatran khotana tawre aduga unasi pungmari makhai da cabinet phami haidana yare ngai re pungmari makhai da mafam si pore aduga hujik mapan tara tachala kan sida cabinet loire chakhare thenge ima sing hanbigroi aikoi si sana pola Ministry of Urban Development Government of India na Bharat Pumbagi oina city humudra manga khangatlaga lunanba tanabada Imphal City na taramanga suba position taduna Top Mover in Northeast Award fanglakpada Worker Union Manipur na nungaiba fongdorakli amaromda Imphal City manungda toilet marang kaina leitabana miyamgi khudongsadaba kaya mayok nariba si sarkar gi authority na yengsinbiyu haidi marakthana tema break amatang laujari Iram da masigi ahan boy no puthok jaba sangai plastic storage tank seasonally yansinaba potlam yaudreba LLDP ina sajaba sangai de seasonally fangbigidaba sizing di 200 300 500 750 1000 1500 amashung 2000 liter ni chahi tara gi guarantee ga loina na henaba makhal khudingi apamba machu sing fangbigani Manipur gi ahanba beautification center mafam sida mahing uring unsa khoiba ariba dakfam phahanba ngami tattoo mole freckle na chingbasu lauthokpa yai hakchang gi ahemba fat pamdaba body gi hair lauthokpa yai ngasimag unabiu Dr Madhubala Laser Beauty Clinic MZ Avenue Imphal Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapalda toina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharak patarabasu karishu waningai leitre live staff shira fijinabiu adungi awaba punama koknabigi pambaini diabetic na naraba anaba singnasu sizinaba yaraba live staff capsule shu phangbigani live staff syrup amadi live staff capsule naraga laing babudi narjingai da successful hobana hena fai Baldev, a premier study circle. After the successful completion of the first 1-month foundation course, admission opens. Foundation course for classes 6, 7, 8 and 9 CBSE. Classes start 1st March 2016. Class timing 10 AM to 2:30 PM. Duration 1 month. Subjects mathematics, science, English grammar, social sciences, Meitei Mayek and Hindi. Taram namu oksari Kongpal Students Club ground da ngasi sagol singi oiba health camp mama pangthokre thauram maduda amuka gi advisor KT Rahman Istv News ki editor in chief Brojendra Ningomba principal investigator TH Randhirna Singba miyoi kana saruk yaki
Department of Animal Sciences, College of Agriculture amasung Central Agricultural University Imphal na punna sinduna pangthokiba health camp aduga mari leinana TH Randhir na haikibada hauzik poni gi masing asi leptana hantarakle English ani tareta lisinga machani taranipan khakta ngaire masigi maroiba maramsi sajik chafam amadi yengsinbiba watpadagi ni haiki Istv News ki editor in chief Brojendra Ningombana poni yokhat ke hairabadi thamoi sengna thabak paikhatpa tangai fade haiki Sarkar sina locally pa poni kanama haina akwai right from akwai honorable chief minister amasung atai minister mayamama loina na akwai polo gidamukta thabak tawriba association organization mayamama na so marakmakta akwai sima platforms in the he toina hayaba sagol kandabi ate poni sina akwai history nga ibani poni na akwai polo na manipur bu the world gi mama introduce story bani haimana singba adubu Aslinya ama ain panjani ngomlei agi akhoi ton sections akhoi different walks of life ki mi mayam yawi officer kaya ma yawi atiki orja kaya ma yawi doctor kaya ma yawi admai tor harga makhoi singsina adu matang dati yamna thawa yawna khonam bi ganeba adu sitharakli pa nobono gi masing hantarakli pa sagol singsi kannana bi thorang dati makhoi sina paithap sa sango udaba haita Amukogi advisor Keti Rehemana Manipur dagi poni mang kiba tarabadi polo masana su Manipur dagi mutkiba yai haiki ngam drabadi hai drabadi lau drabadi ban tau drabadi strai tau drabadi demand pidaba thabuk tau daba leipa amane haibase aikoi khuding mana khangrabo afam ne aduna nashidi Manipur people aikoina poni se yamna masing hena yokhatna thammaga prithibina sakhang mariba sagon kangje yese Manipur dagi haudokhibani haibudagi chauthok chabaga loinana aikoi ge sagol singa se prithibi ge leipak singa leihan nabai damte aikoi sagol jokatse Bisnupur district ki manung sanba Kwakta ward number 3 gi Kwakta sabal lekai dagi Muhammad Talajis kauba miyoi amana mama namba ahum ga loinana thangjing sing dagi farakpa slow loris haiba sa makhal ama Unique Wildlife Protection Committee Sekmaizin amadi People's Resources Development Association Bisnupur gi mihut singda Kwakta Municipal Council ge Chairperson Muhammad Meheruddin Sinduna Khusinakre Kangbai Subdivision bu Khauksawung Subdivision haina maming on gadabane haiba dabi tawduna Khauksawung Village Bazar Seta Khauksawung Subdivision Demand Committee na tha sigi tang 13 dagi satharakiba khongjanggi saruk ama oina Churachandpur ADC gi Chairman Pu Langkhan Pau Guite da committee gi maikai dagi memorandum pisinkre ADC Chairman Langkhan Pau na memorandum asi mari leinaba singda soidana yahangani chingmi punna nungsijana na hingminasi haiki I think we tribal living here in this Churachandpur district police hunting and are breeding from these valley people like Manipuris. If they call it as Tangzin, no problem, let them call it Tangzin. We are living somewhat like in a flower garden. Different flowers are blooming together. So let us respect the dignity of one another. We are very lucky here, Khawsabung. Regarding this problem, Khawsabung Assembly Constituency ADC is already here. Honorable MDC Hussein Mang is also with us. Kurai Konsam Lekai Popular High School Manakta Lambi da toina toti pipe tagi ising sen thorakpadagi miyamna lambi chathok chasin tawbada khudong chadre hairi ising tharakpa matamda numit khudingi lambi asida ising sen thorakpa asina miyamna thengnari ba khudong chadaba si mari leinaba singna mityeng jangbiu haina lamda madongi miyoi singna phongdorakli Unemployed Youth Learners Association gi chahi kunthra taruk mapung farakpagi thauram porompa thawan thaba lairakta leiba association asigi sanglenda Hanagi MLA TH Nandakishore Education Yugi Additional Director Oiramba RK Chauba amadi club ki miyoi singa loinana ngasi pangthokre lekai da leidiba club singi thaudang chawi haina TH Nandakishore na haiki Iriba akoi da leiba akoi sina khudimona club sida batam khudimota cooperate tawbiba loinana chakwa tharam khudimota club sigi makha da sathabiba haibasi yama tangai phadabani club siga akoi ga leminai ri sina akoi ga Thanaba Yanadrava an extricated link kama lay by the side. Masi Yamatai for the one in the
Dr. Kisan Rajen amadi token laikidabagi tarelak suba ningsing thauram chairap court leba mapari ningsing kol da ngasi pangthokre thauram aduda PHC Minister I Hemosandra Family Welfare Director Dr. K Rajo yauna miyoi kana saruk yaduna laikidraba singi photo da leisu katunai kai kumna utki laikidraba Dr. Kisan gi imung manungi maikai dagi phongdorakpada makoi ahumbu hatkiba NACN IM gi kedar sing chap chaba chairak pibiu asigumba dandi asina matungda tamthiraba crime kaya thorakadabdagi ngakthokpa ngamgani haiki ngasigi ningsing thoram asiga mari leinana pibagi kem amasu uripokta pangthokhi Yelhomi kannabe assembly na pass tawkiba bill lahum ek onduna chana hangadabana haiba dabi tawduna JCILPS na ngasidagi makhata na khongjang jangsin ba hokre amadi Nagaland ki Chief Minister na Kanglu Masel nung sinahandan na ba phongdolamba wafam adagi matangda sarkar na tumin na laithokpa chumloi haina amukogi advisor KT Rahman na haikre Miling tabir puno amu amukahana kurumjari